Halo lo squad sekalian, kembali lagi hadir di channel YouTube kesayangan kita bersama FH Unsri TV di program Sriwijaya Case Say Law, Say It Loud. Losat sekalian sudah hadir bersama kita Profesor Associate dari Universitas Kebangsaan Malaysia, Profesor Associate Dr. Salawati. Apa kabar, Bu? Kabar baik. Alhamdulillah. Gimana sampai di Palembang dan kemudian melihat kota Palembang, gimana kesannya? Saya untuk pertama kalinya datang ke Palembang dan saya merasakan satu kota yang hebat, makanannya yang enak, orang yang baik-baik. Alhamdulillah. Tadi udah coba apa aja kuliner? Pempek, tekwan, dan pelbagai lagi. Ya mudah-mudahan kedatangan Prof. Salawati bukan menjadi yang terakhir. InsyaAllah tidak. Baik Bu, jadi tema kita hari ini agak berat. Jadi tantangan ASEAN pada abad ke-21. Ini gimana komentar Ibu terkait presidensi Indonesia di ASEAN? Pada ketika ini ASEAN dipimpin oleh Indonesia sebagai pengurusi. Saya lihat banyak sekali perubahan yang dibuat oleh Indonesia berbanding pengurusi yang sebelum ini. Indonesia lebih menekankan tentang ekonomi, kepelbagaian, kebudayaan dan bagaimana untuk ASEAN enhance diversity di antara semua negara ASEAN yang saya rasa sangat penting untuk negara-negara ASEAN mengambil peluang dari keterbukaan Indonesia dalam hal ini. Ya, kalau kita lihat kan ASEAN ini berada dalam dilema yang sangat problematis. Di satu sisi ASEAN tentu sangat bergantung sekali dengan Cina dalam konteks ekonomi misalnya. Tapi di sisi yang lain tentu kita nggak bisa melupakan faktor Amerika Serikat sebagai determinan faktor dalam konteks ekonomi, kemudian pertahanan, politik global dan seterusnya. Benar, saya setuju itu kerana China datang ke ASEAN membawa peluang ekonomi. Tetapi Amerika datang untuk membawa hak-hak asasi manusia. Jadi ini bertentangan. Negara-negara ASEAN mahu wang, mahu ekonomi development. Ya, mahu wang kan, pembangunan. Tapi kalau asyik bercakap tentang human rights, tak ke mana. Jadi, ya, saya lihat negara-negara ASEAN tidak pernah menyatakan mereka bersama China atau Amerika, tetapi gerak kerja jalan-jalan itu mesra kepada China. Terus dalam konteks Malaysia sendiri misalnya, bagaimana dalam pandangan Ibu menjaga supaya kepentingan nasional Malaysia tetap menjadi nomor satu di tengah himpitan antara China dan Amerika tadi? Macam saya katakan tadi, kerajaan Malaysia melihat kedaulatan undang-undang, sovereignty of state sebagai satu perkara yang tidak boleh dikompromi. Namun dalam masa yang sama, kita tidak mahu kehilangan ekonomi dan pelaburan. Dan kita sangat berhati-hati. Saya merujuk kepada Malaysia, sangat berhati-hati untuk memastikan kita tidak ke mana-mana pihak. Kerana pada saya Malaysia memerlukan Amerika Syarikat, memerlukan China. Jadi kalau kita memihak kepada satu pihak, kita akan kehilangan satu lagi. Cuma saya tegaskan bahawa Malaysia adalah nombor 2 rakan dagang China. Tapi China adalah nombor 1 rakan dagang Malaysia berbanding Amerika Syarikat nombor 5. Jadi di situ kita dah boleh lihat kepentingan antara dua negara tersebut. Kalau kita lihat konteks politik nasional, politik domestik,
Ini kan baru saja terjadi shifting leaders ya, dari Mahathir Muhammad ke siapa sebelum yang Anwar itu. Kita ada 3 Perdana Menteri, Datuk Mahathir, Tan Sri Muhyiddin, dan juga ada sebelum tu ada lagi seorang. Namun yang tidak penting, yang penting sekarang ini bagaimana kita menghadapi situasi politik Malaysia. Ya, kan? Dengan begitu dinamisnya perkembangan politik di Malaysia, bagaimana supaya membuat kepentingan Malaysia tadi tetap menjadi nomor 1 prioritas, dan bagaimana Malaysia melihat Cina supaya Cina mau menampung aspirasi Malaysia. Dia begini, Malaysia dan China sudah bermula berabad-abad lamanya. Jadi dalam konteks ini, apa yang boleh saya katakan, kerajaannya ada bersedia hadir ini menyambung apa jua cadangan dan persetujuan yang telah dibuat oleh kerajaan yang terdahulu. Dari segi investment, Malaysia tidak punya banyak pilihan. Malaysia harus meneruskan untuk survival. Sebab saya merasakan semua negara ASEAN pada ketika ini berfikir untuk survival. Perang Rusia-Ukraine menyusahkan Asia Tenggara, menaikkan harga barang dan menyukarkan ekonomi kita di Asia Tenggara sebenarnya. Ya, kalau kita lihat kan Malaysia, Indonesia ini kan 2 negara yang sangat dekat ya, dan itu historical, itu sebuah fakta. Kemudian kalau kita sambung lagi, misalnya ada isu Laut Cina Selatan ya, dan di isu itu kan sebenarnya banyak political party yang kemudian terlibat di situ. Pandangan Ibu gimana? Baiklah, saya setuju itu. Malaysia adalah parti kepada pertikaian tersebut. Indonesia bukan parti. Tetapi Indonesia melalui chairmanship ASEAN, Indonesia menggerakkan semula Code of Conduct yang dahulu dilupakan oleh Cambodia atas faktor hubungan baiknya dengan China. Tetapi Indonesia kembali menghidupkan Code of Conduct kerana percaya pertikaian di Laut Cina Selatan harus dilakukan dengan segera dan mesti ada rasa hormat antara semua negara-negara yang bertikai. Jadi di sini saya menghargai kesungguhan dan keseriusan Indonesia untuk walau tidak pun membuka semula mata semua pihak bahawa isu Laut Cina Selatan tidak harus dilihat sebagai satu isu negara yang bertikai, tetapi isu seluruh Asia Tenggara. Dan jangan sampai tentu harapan kita isu Laut Cina Selatan itu malah berdampak buruk terhadap pertumbuhan ekonomi. Benar. Dan apalagi kalau kita lihat tadi bicara ASEAN kan tentu sangat terimbas dengan ada perang Rusia tadi, kemudian persaingan ekonomi antara Cina dan Amerika, dan kita harapannya Asia tetap punya kesungguhan untuk menjaga komitmen dan juga ketulusan ASEAN sendiri terhadap kepentingan mereka. Benar. Jadi di sini saya lihat Kemlu Indonesia, Ibu Retno Marsudi, beliau sangat serius. Beliau memberikan jaminan bahawa di bawah chairmanship Indonesia, Indonesia akan segera bertindak untuk memastikan keamanan dan kestabilan politik dan ekonomi di ASEAN. Saya rasa itu yang sepatutnya. Kerana kita perlu memerlukan satu kepimpinan di ASEAN yang tegas, berani dan jelas. Dan saya rasa Ibu Retno dalam hal ini berjaya membawakan falsafah itu bagi pihak Indonesia. Baik. Ya, Losca sekalian, saya pikir diskusi kita sudah menjadi sangat menarik. Dan tentu saja kita harus jeda dulu supaya menurunkan tensi diskusi kita. Jangan kemana-mana. Say loud, say loud. Baik, Losca sekalian, kembali hadir di channel YouTube kesayangan kita. Kita melanjutkan diskusi kita dan tentu sudah hadir bersama saya Bu Salawati. Ya. Diskusi kita tadi sudah sangat menarik dan cukup panas, apalagi kalau kita bicara tentang Laut Cina Selatan yang nggak kunjung reda. Jadi apa harapan Ibu terhadap presidensi
Indonesia terhadap ASEAN? Saya percaya Indonesia mampu melaksanakan another half years ya kepimpinan di ASEAN sebelum menyerahkannya kepada negara lain. Keseriusan itu saya rasa wajar dilihat oleh siapa juga yang akan mengambil tampuk pengurusi ASEAN untuk 2024, kerana saya merasakan Indonesia sedang mencuba sebaik mungkin untuk menyelesaikan isu-isu utama ASEAN, dan saya lihat Indonesia juga ke Eropah, ke Amerika untuk memberitahu bahawa ASEAN adalah satu perkumpulan negara yang sangat berbeza dengan mana-mana, tidak seperti European Union ataupun negara-negara lain. Jadi specialnya ASEAN itu sudah dibawa oleh Indonesia pada saat ini. Dan kalau kita bicara konteks ASEAN tadi, apakah kita masih harus meyakinkan negara Eropa misalnya, kemudian negara-negara di luar itu supaya yakin untuk datang berinvestasi di Indonesia dan di ASEAN? Saya rasa kita tidak perlu, kerana kawasan ASEAN ini sudah cukup dikenali. Kita mempunyai budaya yang pelbagai, sangat kaya dengan sumber mineral dan sebagainya. Itu yang menjadi tarikan kepada negara asing untuk datang, terutama di kawasan Asia Tenggara. Jadi pada saya sebenarnya ialah ingin memberitahu kepada dunia luar bahawa ASEAN sudah bersedia secara mandiri untuk menguruskan ASEAN. Tidak perlu campur tangan lain negara lain. Kalau datang untuk investment, kita terima. Tapi kalau datang untuk menggugat keamanan, itu ASEAN tidak terima. Itu saya rasa yang sedang diberi oleh Indonesia kepada semua di seluruh dunia. Baik, dan tentu kita berharap kepemimpinan Indonesia bisa husnul khotimah. InsyaAllah, saya lihat serius. Baik, loskan sekalian, saya pikir diskusi yang sangat keren dan sangat bernas bersama Prof. Salawati harus kita akhiri, dan mudah-mudahan loskan sekalian bisa mendapatkan manfaat dari diskusi kita. Tetap di FH Unsri TV. Jangan lupa untuk like, comment, subscribe, dan share. Say it loud. Say it loud.